Domite, wowe ibintu wumva wagiriye mw'ibarabara, watutse uwundi muntu mw'ibarabara, izuba riva, vyoba ari byo? Watutse uwo muhungu ngo ni ubukafiri. Filipo n'ukungene nzi yitonze, iki nicyo catumye ejo mw'ijoro hose tukurondera uvuga impamvu ushobora kwitwa mwene wanyu ngo urukafiri. Wewe uramugaburira akadomije ye. Nukuri munyihanize je ngo je ndi urukafiri jewe. Uti wabo. Je ndi urukafiri jewe, arantunze, jewe arantunze. Urukafiri firi, urukafiri. Inde fi? Urukafiri. Inde rukafiri? Urukafiri. Inde nuko urabimwe, je ndi urukafiri jewe. Urukafiri. Je ndi urukafiri jewe. Urukafiri we. Inde nuko urabimwe, je ndi urukafiri. Urukafiri. Je inde nuko urabimwe, je ndi urukafiri jewe. Urukafiri. Je ndi urukafiri jewe. Urukafiri. Je ndi urukafiri jewe. Ukuvuga je ndi urukafiri jewe. Ukuvuga je ndi urukafiri jewe. Wa musore kandi we, kandi we ndakuzi we, banzurindire, muriko mupfira, muriko mupfira. Ahana ngo je kamwe ngo je ndi urukafiri jewe. Shaka kubwira umuntu nk'uko dom. Ngo je ndi urukafiri. Dom, umviriza, umviriza, banzu, banzu rindi we, teka we, ba we, banzu tekane, ba we, banzu tekane, banzu tekane. Urabona ahana ngo je kamwe ngo je ndi urukafiri. Umviriza nkubwire sha. Je ndi urukafiri. Nuvyihoze, vyihoze, vyihoze. Jaka ni kumutwara je. Vyihoze, ejo ni kumutwara, ejo muzoza kubatware. Je ngo ndi urukafiri jewe. Ejo muzogenda kubatware. Ugira iki? Je ndagufeka. Mwambutse, mwambutse, vyihoze. Banza urindire, genda buke buke musi. Urazi ico ndico jewe? Urazi uwo ndiwo jewe? Banza ugende buhoro brat, ejo ni kumutwara nawe we. Je ejo hapo katoto sambi je ndi urukafiri jewe. Jewe ariko yara ba je ndi urukafiri no no mbara mbungu yuko do ano no ndo jewe wewe je ngo je ndi urukafiri. Urukafiri nyene. Ejo ni kumutwara jewe ana ejo mu gatondo saa 2 duhere kumutwara. Ejo mwese ni kubatwara kandi mugende buhoro, je murazi uwo ndiwo jewe. Gushaka musore kandi we ndakubwire je n'ukuntu Wakavunja. Warakoze no kunanyumviriza. We nawe urafite umutima wo Burya ngo twigiye. Burya bugufi. Kwegera, umviriza, uza uragenda buke buke braza, burya hariho abantu bagenda barababaye nk'ubu yarakwishe bitaba jewe, we nkawe yarakwishe nyine uko. Ejo ni kumutwara. Twigire sha. Azi rero sha mutware wanje nyakagabo domijey kanyisangira ahantu nza numva kanitse ngo ndi urukafiri n'ukuri kw'Imana, ngo jewe ngo ndi urukafiri bukafiri, urumva je novyemera mutware? Domije nyene nzi. Domijey uzi? Domije yinzi. Yego. Yarakubahutse. Neza nyuma ukaneza je ko ndi urukafiri bukafiri. None gacakonzi wewe urimbonera kure kuba umutumba wacu. Jenjo. Urinda umutekano neza, yoshobora gute kubigutuka? Najyari kagashikiwe naragatahanye muga je ndiko ndabaza ngo kamwe ngo je ngo ndi urukafiri. Wowe ntugire ikibazo Filipo, indira araje. Mu Je namutumye kanya azoba agize iki, azoba ashitse. Hamwe atoza. Yoreka kuza, we rindira, ntugire ikibazo, araza. Je ndazi amatati y'iwawe na Domijey ntumunsi agenda ahetse avuga impamvu yoba yakwise urukafiri bukafiri uri umuntu w'umugabo. Je ivyo vyambabaje neza ndi umuntu w'umugabo, je ngo je ndi urukafiri bukafiri jewe. Biritse, Domijey ngo arashitse. Oya, nukuri naze. Naraje. Naze wowe udutatuwe, naze dutatuwe uko aramutse urukafiri, icara ngaha, naze dutatuwe. Domijey, wowe ibintu wumva wagiriye mw'ibarabara, watutse uwundi muntu mw'ibarabara, izuba riva, vyoba ari byo? Watutse uwo muhungu ngo ni ubukafiri. Filipo n'ukungene nzi yitonze, iki nicyo catumye ejo mw'ijoro hose tukurondera uvuga impamvu ushobora kwitwa mwene wanyu ngo ni urukafiri. Wewe uramugaburira akadomijeri ye. Nukuri je mumwihanize, je ngo je ndi urukafiri jewe. Ujya iwabo. Je ndi urukafiri jewe, je arantunze, jewe arantunze. Domijeri, byagenze gute kugira umwitwe ngo ni urukafiri? Mutwa, nakubwiza ukuri. Uvuze gute? Mutwa, nakubwiza ukuri. Jewe ndi Jewe. Umva ukuntu ari n'ikiburandero ngo uri umutwa n'ukuri kw'Imana. Umva iryo bara. Yo. Filipo. Je ndakubwira. Umva iryo bara, jewe ndi umutwa. Mutwa, jewe Filipo arandenganije. Domijeri, jewe ndi umutwa. Mutwa, jewe Filipo arandenganije. Utigute, umviriza, jewe Filipo arandenganije. Namubwiye ati yari yuriye mu giti hejuru, namusangaye, ndavuga ati: "Fili, urukafiri nukoroka." Umva nabisubiriye mutware, je nk'ubu je ca tunafatana. Ndakumenya usubire. Je akabando kaje ngo ndi urukafiri Si imbere bya y'umutware. bindi. Nabisubiriyemwo. Si bya bindi. Mugomba mugwane imbere y'umutware. Mutwa, tuvugishe ukuri. Mutwa, rero tuvugishe ukuri, rero vuga ukuri. Umviriza kwanza, cya mbere coco jewe si ndi umutwa, jewe ndi umutware. N'umutware kumwambika. Ese wavuze none? Kumwambika Kuvuga uvuga ngo ngo ni ni umutwa. Mutware. Jewe ndi umutware, urumva? Ntusubire kuvuga ngo mutwe, uravuga mutware, urumva? Okay. Wowe wamusanze mu giti. Okay, yamusanze mu giti yuriye none igiti c'ipoto c'amatara. Ndiyumvira ne uyu muntu ko ndamuzi, hamwe yogira ikibazo ndahageze vyogenda gute? None basi nkawe ubwiwawe ari mu giti. Filipo nk'ubu ari mu giti, wewe ubwiwawe kugira ngo asinyorose kumubwira ivyihuse, womubwira gute? Mutwe, je ndakubwiza ukuri, ndakubwiza ukuri. Mutwe, nawe uvugisha ukuri, nawe ari wewe umusanze mu giti c'ipoto yuriye hejuru yananaye, kandi bagiriko n'amatara bariko hajya mbajya amatara amutwaye, uvyogenda gute? Jya ati: "Urukafiri, urukafiri, urukafiri." Urumva ko arabisubiramwo mutwe, urumva ko arabisubiramwo mutware. Umviriza mutwaye, nawe mbwiza ukuri kugira ngo nawe unyarutse kuri uwo muhamagara Uwo basi, tatu kugira ngo basi we. ntakoroke. Tuvugishe ukuri. Jewe ingene nomubwira kugira ntakoroke ari hejuru y'igipoto, jewe nomubwira ati: "Uru rukafiri." Mutware nawe mutwe. Ubwo mugwane imbere y'umutware. Ndakamena umutwe. Ubwo mugwane imbere y'umutware, mwicare kwanza, ubwo mugwane imbere y'umutware. Je ndakamena umutwe. Ye. Kandi Ubwo mugwane imbere y'umutware. Abisubiremwo rimwe. Umviriza, umviriza, burya mwebwe mwagize iki? Mwatawe gutarika uwo mugenzi wawe Domijey. Domite ngo ngavuga ikintu kitari ico. Umviriza, uwo mugenzi wawe Domijey, burya ingene vyagenze habaye kutamenya. None we nitwa Filipe? Je nitwa Philippe, none nitwa urukafiri. None nakubatse wewe, iyo wuriye hejuru y'ipoto, reka basi wewe ube Domijey, Domijey nawe abe Filipo. Wewe umusanze hejuru ku gipoto. Woca umuhamagara gute? Wowe tumubwira Ushaka kunyasa kugira ngo wowe tumubwira Filipo kugira ntava ahura n'ikibazo, wowe mubwira ngo Uno mubwira, je nomubwira Fili, urukafiri. None sawa, none ivyo vyivugana mumucira amande. Ikibazo ni sowe yakwiswe nabi. Urabona? Buca nihindutse. Ubuntu bugufi bwose niko mwapfuye, mugira amashapu. Jeshi yo tutaza kumutwara, je nagugufye. Jewe. Tekereza. Cyane ugenda murangi. Umutwaro ugomba urwane mwese ni amatati y'iwanyu. Murayagize.